Tere siis taaskord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja ka uutele tulijatele. Täna teen siis ladumise, kus me vaatame sinu tundeid, ainult sinu tundeid selle inimese suhtes, kes sul siis mõttes mõlgub. Ja teen seda 3 grupiga, gruppide valik on teie ees. Saate teha oma valiku siis. Ja vaatame, kuidas siis see olukord siit sujub, et ma võtan spontaanselt vaatame, et ma ei alustame siis teie tunnetest ja võib-olla siis mingisugused nõuandeid, soovitusi, vaatame, kuidas siis nagu tunne tekib, kuidas selle grupile siis mingisugune küsimus võib-olla lisaks juurde tuleb spontaanselt ei mõtle ette. Ja saate siis teha valiku. Tegemist on üldise kaardi ladumisega, et mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda, et võtke siis ainult see oma. Aga kindlasti, kui te nagu satute mingisuguse grupi peale, siis päris kindlasti on mingisugune sõnum, mis võib teid nagu mõtlema panna või mis äratab või kuidagi te reageerite sellele olukorrale, kas siis taipamisega, kas siis ärevusega või mis iganes tundega, siis teadke, et siin ongi sõnum teile. Et kas te peate pöörama siis tähelepanu sellele, et miks tekib ärevus või et mis laeng teis esile on kerkinud, et seda saaks nagu siis oma kehast vabastada, seepärast et te olete endale selle ise loonud selle olukorra, et selle välispidise situatsiooni või olukorraga või sõnumiga kerkiks teie alateadvusest esile see nii-öelda sõnum või see allasurutud emotsioon, mis tahab siis kehast nagu välja liikuda või nagu läbi käia. Et te olete varasemalt selle sinna kokku pakkinud ilusasti ja nüüd on aeg sellel nagu vabaneda, et kui teid miski ärritab, siis võtke seda võtke mind kui katalüsaatorit, mis toob teis esile selle emotsiooni, mida te varasemalt olete nagu alla surunud või vältinud sellele otsa vaatamist ja nüüd on aeg see vabastada. Ja selleks siis on puhastus, emotsioonide laengute puhastus. Et vabastage see emotsioon. Või siis toimub mingisugune taipamine, mingisugune ärkamine, mingisugune mõistmine. Võib-olla see mõistmine ei pruugi kohe tulla, aga võib-olla see tuleb öösel, võib-olla see tuleb järgmine päev, võib-olla see mingisugune nagu justkui sähvatus või mingisugune ärkamine justkui toimub ja teil tuleb meelde see, mida ma nagu millegiga mõtlesin või ütlesin ja see maandub teie kehas, ehk siis te olete oma kehaga seda seedinud ja omaks võtnud. Näiteks, ka see võib olla. Aga kui te olete avatud meelega ja vastuvõtlik sellele informatsioonile, mida ma siin siis teiega jagan. Ja see on nagu puhas nagu kuld, ütleme niimoodi, et ma ei tähtsusta ega väärtust nagu ei tähtsusta ennast, aga nagu selles suhtes puhas kuld, et te saate siit mingisugused taipamised ja arusaamised, sest ma räägin tõde. Ma räägin tõde, mida mina siis elan, mille järgi mina siis elan. Ja mida ma siis nagu, mida ma ise elan. Ja ma näen siit kaartidest energiat ja ma näen ju kaartidest ka need soovitused või nõuanded, mis nagu lähevad kokku siis selle energiaga, mis teis parasjagu aset leiab või pinnal on. Et see ongi nagu see võimalus näha enda sisemust, vaadata enda sisse, et ma olen nagu see abi või alguspunkt, kus te hakkate nagu iseenda sisse vaatama, et ma toon nähtavaks teie enda tunded, mis teie sees sügaval on. Võib-olla te ei taha seda mõista, te ei taha selle otsa vaadata või te analüüsite, saboteerite ennast ja olete nagu kõikumises või kahe vahel, et mida sa päriselt siis tunned, et inimesed on tihtipeale ju segaduses seetõttu, et meel räägib üht ja keha tahab teist. Aga kehateadvust tuleks rohkem kuulata, sest meel on väga piiratud.
väga piiratud, et ta võib lõputult analüüsida ja ta võib teid viia sellisesse saboteerija varju, kus te jäätegi lõputult analüüsima asjade üle, aga ei tee nagu konkreetseid samme või siis analüüsite igasuguseid erinevaid võimalikke võimalusi, mis on teie nagu siis alateadvuses juba olemas, ehk siis mineviku baasil te nagu teete erinevaid, vaatate läbi erinevaid võimalusi, aga kuna seal all on nagu hirm, siis te ei julge nagu kindlaid otsuseid teha või hakkate kartma neid samme tegemast. Ja nii edasi. Et nii on, et teil on võimalik siin ennast avada, endasse rohkem süveneda, endasse rohkem vaadata ja ka iseenda käest küsimusi hakata küsima, et jõuda nagu sellesse vabanemise punkti, et mitte sõltuda välisest. Ja kui me ei sõltu välisest, see ongi kõige suurem vabadus. Ja samm-sammult, päev-päevalt selle suunas liikuda, oma vabaduse suunas ja mitte sõltuda välisest, see on ju kõige kaunim asi, mida üldse enda heaks teha. Ja ka teiste heaks, seepärast et te mõjutate oma energiaväljaga ka teisi. Nii, kui teil on soov personaalse kaardi ladumise järgi, võite alati siis kirjutada. Ma teen kättesaadavaks ka kirjalikul teel teie küsimuste vastamised, teie küsimustele vastamise, jah. Et lisaks sellele, et ma teen videosalvestustega, on võimalik teil valida ka kirjalikul teel oma küsimustele vastused saada. Ja ilmselt see tuleb nagu natukene võib-olla lühemalt, kui ma videosalvestusega teen ja ilmselt ka siis summaliselt odavam. Ja kui teil on soov oma emotsioone päriselt hakata vabastama, et liikudagi selle puhtama ja ilusama ja vabama elu suunas, ärkamise suunas, endast teadlikumaks saamise suunas, endast teadlikumaks saamise suunas ja luuagi iseenda elu, mitte sõltuda siis oma hirmudest, välisest ja oma emotsioonidest, laengutest, vaid puhtast olekust loomine ja puhaste soovide äratundmise suunas tahate liikuda, puhast armastust tahate tunda, siis see võimalus on ka olemas, et te saate siis teadlikult hakata oma emotsioone puhastama ja see on ka minu poolt kättesaadav teile, kui teil on soov, kui te tunnete tõmmet ja nii on, et emotsioonide vabastamine ongi selline, et oleneb, kui suured, kui sügavad, kui sügavalt, kui palju neid kihte on, kui sügav nagu see lõhestumine on juba toimunud, kui palju kihte teil on, et need võivad toimuda väga kiiresti, et see on energeetiline nihe, see ei ole läbi mõtlemise toimetamise ja te tunnete energeetiliselt oma kehas neid nihkeid, nii kui te nihked kehas teete ära, siis reaalsuses hakkab see nagu väikese nihkega ka kajastuma, sest te ei ole samas energia sageduses enam, siis te ei saa ka sama nagu elu kogu aeg luua, sest teie loote iseenda elu ju, eks ole. Ja kui teil on soov, siis sinna alla tulevad ka erinevad videosalvestused juurde ja need on omavahel ühenduses, et saada leida ja et aru saada ja mõista tegelikult kõike seda olemust, kes me tegelikult juba oleme, aga lihtsalt me ei tea, seepärast et me elame illusiooni mullis, enda loodud illusiooni mullis. Ja me oleme ainult teadlik sellest, millest me parasjagu teadlik oleme, aga sellega ei ole ka midagi valesti, kui te tunnete tõmmet, äratundmist, selle suunas liikumist ja te olete ärkamas, siis ongi see aeg just praegusel hetkel käes.
ja te ei pruugi just pöörduda minu poole, neid võimalusi on veel ja veel. Mis teed pidi teie siis selle suunas liigute ja kas te üldse soovite seda, et ka see on täiesti reaalne, et inimesed ei soovigi nagu konkreetselt ärgata selle suunas, et päriselt tunda seda vabadust, naudingut, rõõmu, armastust, mis tuleb kõigepealt sinu enda seest ja siis ka väljastpoolt saate seda ka kogeda. Ja need võimalused on olemas, et video all on info ka olemas, et info, meilid, kõik on olemas, et kuidas ja mismoodi pöörduda ja mis on kättesaadav minu poolt teile siis. Aga liigume siis selle suunas, et mida siis teie tunnete selle inimese vastu, konkreetselt selle inimese vastu, kelle peale te mõtlete. Grupp number 1. Grupp number 1, kes valis siis selle kaardipaki, vaatame, mida teie tunnete selle inimese vastu. Mida tunnete teie selle inimese vastu? Mingisugune kaitseseisak on siin ja tegelikult te tunnete tema vastu väga sügavaid tundeid ja võib-olla tahate sellist traditsioonilist suhet või teil on selline traditsiooniline suhe ja mingisugused konfliktid on siin ka. Aga tegelikult te näete väga armastava, hooliva ja hellana teda. Ta on soe, ta on armastav, ta on selline teie jaoks selline väga sügav. Ja teil on nagu, te tunnete temaga väga tugevat ühendust. Aga mingil põhjusel olete teie nagu justkui sellises natuke kaitseseisundis, võib-olla ka väsinud millestki mingil põhjusel. Ja te kontrollite ise ka oma emotsioone, te kontrollite just nimelt neid emotsioone, ja te kontrollite neid tundeid ka, mida te tunnete tema vastu, et te võib-olla isegi ei väljenda neid konkreetselt talle või siis väljendate aga tagasihoidlikult või natuke ettevaatlikult. Ja siin teil võibki olla, võib-olla te tunnete, te nagu kaitsete enda seisukohta või ennast. Sa tunned nagu vajadust võib-olla kaitsta ennast tema mõju eest või tema mõju, mis mõju on temal nagu teie suhtes, et te tunnete seda sügavat tunnet tema suhtes, aga te kardate seda samas võib-olla teadlikult või alateadlikult, paistlikult või mitte, aga te nagu lähete kaitseseisundisse ja te kardate tema mõju teie üle. Kuigi sul tunded on ju olemas tema suhtes, aga te nagu kaitsete ennast, hoiate ennast, sest te kardate ilmselt haiget saada. Et ma ei näe, et te nagu konkreetselt olete kuidagi väga külm tema suhtes, aga sa oled nagu valveseisundis või valves nagu justkui, et kuidagi moodi võib-olla oled õppinud või niimoodi ennast hoidnud, et sa pead nagu oma südant kaitsma. Et see on nagu vajalik sinu jaoks, eriti kui teine pool nagu võib-olla ei ole 100% avatud teie suhtes või kättesaadav teile. Aga muidu sa tunned nagu väga sügavat tunnet temaga ja väga teadlikult isegi. Et sinu tunded ei pruugi olla nagu selline impulss või selline udu, vaid need ongi nagu reaalselt küpsed, sügavad ja
sügavad tunded sinu sees. Aga samas sa ei jookse ka emotsioonidest tema järele, seepärast et sa kontrollid oma emotsioone. Aga see armastus on sinus olemas tema suhtes. Ta ise ju võib-olla ei pruugigi teada, võib-olla sa ei ole ennast nii väga väljendanud, seepärast et Karikate kuningaga ma näen, et sa kontrollid väga oma neid, oma emotsioone ja oma tundeid. Ja sinu jaoks on võib-olla see suhe ikkagist tähenduslik ja selline sügav. Ja see ei ole nagu tavaline armumine, see on nagu selline hingeline äratundmine. Võib-olla sa isegi tahaksid, et see side oleks nagu aus, pühendunud, ehtne. Võib-olla sa soovidki seda ka. Aga mingil põhjusel võib-olla te pole jõudnud selleni. Sest ma näen, et sinu poolt seda kaitseseisundit ja südame kaitset. Kindlasti sa ei lase niisama lihtsalt tast lahti. Sest sa tegelikult tunned tema suhtes seda nagu sügavat armastust, austust, aga samal ajal oled valvel ja kaitses. Ja sa nagu tunnetad või sa tunnetad ja tajud võib-olla ka seda ühenduse suurust või seda tõmmet. Ja samas ka võimalikku seda ohtu, kui see jääb nagu ühekülgseks või ühepoolseks. Et sa jah nagu armastad siin, sul on väga sügavad armastavad tunded selle inimese vastu, aga sa hoiad jah ennast nagu justkui ka sa väga palju kontrollid oma emotsioone, oma tundeid, oma väljendust tema suhtes, sa tunned temas ka seda sügavat sidet, sa võib-olla soovid temaga seda pühendunud suhet. Aga mingil põhjusel jah, et sa nagu hoiad ka ennast tagasi, oled valvel ja kaitseseisundis. Sest et jah, et sa nagu kaitsed ennast, sa kaitsed oma südant, aga kes kaitseb oma südant, on tegelikult ego. Et kui me inimlikul tasandil seda olukorda vaatame, siis tegelikult väga suur osa otsuseid ja südame lukustamist ja ettevaatlik olemist tuleb tegelikult egost lähtuvalt. Ja siis me nagu väga paljud inimesed ajavad, ja ka mina olen seda teinud. Ja võib-olla teen endiselt, aga ma tean, mida sellega siis edaspidi ka teha. Aga väga paljud inimesed siis ajavad segamini selle ego ja egost ja südamest tulevad soovid ja arvamused. Sest tegelikult me ei vaja mingisugust kaitset, meie süda ei vaja mingisugust kaitset, meie ego arvab seda, ja meie meel arvab seda, et me vajame kaitset. Sest tegelikult puhas armastus ei karda mitte midagi ega kedagi. Süda kui puhas kohalolu ei sulgu. Sulgumine tuleb alati hirmust. Ja see hirm on ego territoorium. See, kes ütleb, kui ma avan, võin haiget saada. Kui ma avan, võin kaotada kontrolli. Ja nii edasi, eks ju. Aga see tõeline armastus tegelikult ei vaja siis mingisugusest kaitset, vaid lihtsalt kohalolu, lubamist ja usaldust. Et kui sa nagu armastad kedagi südamest, siis pane see ego kõrvale. Muidugi seda on raske teha, seepärast et meis on laengud ja teine inimene trigerdab meid, sellepärast on ka kaitsepositsioonid tekivad.
ja mingisugused lood, meelelood, mille vallas me siis oleme pidevalt. Ja sellest lähtuvalt teeme ka otsuseid. Aga tegelikkuses mõtle korra sellele, et mis tunne on, kui sa täielikult oled kohal selles armastuses, mida sa tunned tema vastu, kui sa temaga koos näiteks oled. Keskendu ainult sellele armastusele, keskendu sellele väljendamisele, õhka seda armastust iseendast, mida sa tunned võib-olla tema vastu, mida sa tunned iseenda vastu. Ole intiimne endaga, ole intiimne temaga. Kui me ei ole endaga intiimne, siis me ei saa ka olla tegelikult ka välispidiselt nagu teise inimesega intiimne. Kui sa lubad kõigil tunnetel tulla ja minna ilma nendega samastumata, siis te ei pea enam midagi kaitsma. Eks ole? Aga ego ütleb ikka, ma ei luba endal tunda, sest see on ohtlik mulle, ma võin haiget saada, mu süda puruneb, bla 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 bla. Aga süda ütleb, ma tunnen kõike. Aga ma ei jää kinni. Ma olen kohal, ma naudin seda hetke, ma kogen seda hetke siin ja praegu ja kohe. Ja ma ei jää sellesse kinni. Nii, mida edasi? Vaatame, kuhu liigub see olukord, kuhu see olukord liigub. Tegelikult ma näen, et sa nagu ise tahaksid, et see olukord liiguks avatuse suunas, kasvu suunas, õitsengu suunas. Aga probleem on tegelikult siin see, et nii-öelda hüüumärkudega probleem. Et probleem on tegelikult siin see, et te olete nagu klammerduv. Te klammerdute selle olukorra külge, selle inimese külge. Siin tekivad erimeelsused just sellepärast, et sa klammerdud. Ja see viljakus ja see loovus või see, mida te väga soovite, et sellest suhtest võib-olla tuleb, tekiks, ei saa seetõttu nagu edasi liikuda. Sest see nagu suhe tekitab või tõstab esile teil mingisuguseid enda sees olevaid kannatusi või te kannatate selle suhtes. Aga need on nagu teie enda sees olevad need haavad või need laengud, mis ei ole nagu vabastatud, mis on alla surutud. Ja te olete nagu pidevalt sellises kahtluste ja kaitsekihtide energias. See tähendab, et teie sees on need laengud, mis tekitavad mis tulevad temaga suheldes siis esile ja ta trigerdab teid. Ja te mõlemad või kas sina või tema või te mõlemad olete haavatud varasematest suhetest või saanud haiget kuidagimoodi ja siis te olete need emotsioonid alla surunud, te ei ole neid läbi lasknud endast ja see tuleb nagu uuesti selle suhtega pinnale. Et siin on nagu põhimõtteliselt see, et ma tahaks seda kõike uskuda ja ma tahaks selle poole kõige suunas liikuda, ma tahaks seda armastada, sind armastada, ma tahaks selles suhtes armastada, ma tahaks selle suhtega edasi liikuda, ma tahaks seda kõike. Aga ma olen juba haiget saanud ja ma ei julge ennast avada, siin on päris suur, mitte avanemine, päris suur hirm avada ennast armastusele tegelikult. Ja tegelikult nagu soov siis ka oma tingimustel seda armastust kogeda. Et siin on jah seda valves olekut kogu aeg valmis nagu läbi kukkuma. Aga samas ühest küljest tahetakse nagu pingutada, aga sügavalt sisimas ma ei tea, kui palju veel jaksan või et kuidas see olukord laheneb. Aga kindlasti siin nagu see samas tempos ei saa nagu edasi minna. Sest see olukord liigub nagu mingisugusesse murdepunkti või muutusesse. Sest et see nagu vanasti või
mis on nagu varasemalt olnud vanasti, mis on nagu varasemalt olnud, see laguneb ja mingisugused illusioonid purunevad. Kas selles suhtes või teie enda teadvuses. Aga see ei pea kindlasti olema katastroofiline, aga see on raputav, mis viib nagu teid tõele lähemale. Alguses te ei pruugi seda nagu märgata või arvata, et see on kõik kaos, aga kaosest tekib alati kord. Ja torn toob alati vabanemistunde. Ja mis ei ole enam nagu teile vajalik, aus ega elus, see tahab nagu ära kukkuda. Et see suhe liigub tegelikult, see olukord liigub tegelikult sügavama sisemise äratundmise ja lahti laskmise suunas. Aga see armastus ja tarkus jääb teisse alles. Aga nendest kaitsetest ja valust tuleks lahti lasta või see tuleb puhastada. Ja tuleb endal ja ka teisest nagu lahti lasta, endal nendest mõtetest lahti lasta, sellest emotsioonist, mida te hoiate, ja teisest inimesest tuleb lahti lasta. Et saaks toimuda midagi päriselt ehtsat. Et see valgustab ja loob mingisuguse tohutu raputuse või muutuse teie elus, see olukord. See, kes sa pärast seda oled, on kindlasti puhtam, tugevam ja tõelisem, kui sa praegu oled. Ja sellega võib-olla lõpetakski selle ladumise. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast. Ja kohtume järgmises videos. Kõike kaunist teile. Tere siis grupp number 2, kes valis siis selle kaardipaki ja vaatame, mida tunnete teie tema vastu. Grupp number 2, mida tunnete teie tema vastu? Praegusel hetkel ma näen, et mingisugune pausimoment, võib-olla mingisugune olukord on teie vahel olnud, mis vajab nagu sellist eemal olemist või selgust iseendas, et te võtate nagu selle pausi või on teie vahel midagi toimunud, et te olete nagu üksteisest nagu eemal. Aga sinu tunded tema suhtes on nagu selles suhtes, et te tahate nagu koostööd teha. Te tahate võib-olla temaga midagi luua, te tahate temaga mingisugust algust, võib-olla see suhe on purunenud, võib-olla teie vahel on praegusel hetkel distants, paus, võib-olla te olete juba lahku läinud, te olete nagu siin puhkeseisundis, püüate sellest olukorrast taastuda, aga tegelikkuses te tunnete, et te tahaksite nagu seda uut algust, kergust ja rõõmu temaga nautida ja teha koostööd. Isegi võib-olla, kui esmapilgul see suhe ei ole romantiline või võib-olla ei olegi see suhe romantiline, võib-olla see on sõprustasand, mida iganes, aga isegi kui see nagu suhe ei ole esmajoonel romantiline, kui on romantilise suhtega tegu siin ja ei ole romantiline, siis te nagu aktsepteerite või alistute sellele, sellepärast et te olete nõus olema ka võib-olla selline sõber esmalt või olemagi tema kõrval ka sõbra tasandil. Et okei, kui suhe ei toimi, siis ma tahan vähemalt alustada sellel tasandil, et läheneda sellel tasandil sellele suhtele, et hoida seda sõprussidet ja koostööd ja valmidust ja kõike seda. Siin võivad olla ka 3 isikut seotud. Ka see võib olla siin, et kolmandad osapooled, armukolmnurk,
võib-olla sellepärast ei suju siin midagi. Ja siin võib olla ka tavasõprussuhe või mis iganes suhe, kus on mingisugune võib-olla lahing maha peetud või midagi on olnud, kus te olete nagu sellises seisus, kus võtnud pausi, et selgineda, et nii-öelda puhata ja taas ärgata. Et siin on jah nagu taandutud või tagasi astutud ja on selline puhkerežiim või vaikuses olemine, hingamise hetk. Sest et sa oled tegelikult sa oled millestki väsinud ja sa oled nagu tagasi tõmbunud ja hästi palju analüüsid ka ilmselt siin seda olukorda. Aga mitte nüüd sellepärast ei ole siit tagasi tõmbutud, sa ei ole nagu tagasi tõmbunud, et sul mingisuguseid tundeid ei oleks, vaid selleks, et end kuidagi koguda või taastuda millestki, jah. Et sa vajad nagu ruumi selguseks. Võib-olla sa tunned, et tema nagu on eemale tõmbunud ja ta vajab ruumi. Et siin on nagu jah pausil olek. See võib olla sinu poolt, see võib olla ka tema poolt. Kus tegelikult see armastus või see tunne teis tema vastu on sügaval, aga te ei taha nagu ennast jagada. Kui seal taga on nagu tühjus või te tunnete, et ei saa nagu piisavalt, teie ei saa nagu vastu. Aga te tunnete tema vastu sellist mängulisust, värskust või sellist mingit laadi usaldust ka võib-olla. Võib-olla ta tekitab teis sellise mängulise ja värskuse. Või te soovite temaga nagu sellist värsket uut algust, mängulist värsket uut algust ja te soovite nagu seda olukorda usaldada. Aga te ei taha seda vanal moel, sellepärast et vanal moel on siin nagu midagi toimunud. Te tahate mingisugust muutust. Ja te teetegi seda protsessi praegusel hetkel läbi justkui kas iseendas või siis te loodate läbi selle olukorra, et tema ka muutub. Aga me ei saa oodata seda, et teine inimene muutub, sest muutused ka suhete tasandil käivad alati läbi meie enda. Et sa tahad tegelikult siin uusi alguseid, aga mitte samamoodi ja sama mustrite pealt ja sama olukorra pealt, mis vanasti, et mis siin on eelnevalt olnud, siis ma ei tea, mis teil on olnud, aga midagi tal on olnud. Ja sa tahaksid või sa soovid nagu seda sidet nagu justkui kasvatada või et siin oleks see usaldus ja vastastikune koostöö ja pingutus ja sa ise ka nagu pingutad või soovid koostööd teha selle suhte nimel, et sa ei taha nagu seda suhet niisama lihtsalt nurka visata. Sa oled valmis tegelikult siia panustama. Kui sa näed võib-olla, et see on kahepoolne nagu ülesehitamine või et ta tuleb ka sulle vastu. Mitte, et see oleks ainult sinu unistus või soov. Ja see on päris küps nagu vaade sellele. Et sa ei taha nagu olla see ainuke, kes seda olukorda hoiab ja sa ei saagi olla ainuke. Aga sa tahad nagu luua koos. Aga tea, et sinust algab alati muutus. Et samas siin on nagu seda hoolivust ja sinu tunded võib-olla on hetkel sellises vaikses kogumisfaasis või sellises puhkehetkes, kus sa kogud ja puhkad ja selgined, ütleme niimoodi siis, et sa selgined praegusel hetkel. Aga sinu südames on ruumi uuesti nagu justkui usaldada
seda protsessi või seda kogemust või seda olukorda temaga, anda see uus võimalus. Aga te nagu soovite ikkagist, et tema oleks ka valmis päriselt koos sinuga sellel teel käima. Et sa ei sulge end tegelikult täielikult temale. Sa ei jäta nagu teda maha. Aga sa ei jäta ka iseennast maha. Ja tegelikult jah, et siin ongi 2 varianti, kas sa tõesti nagu soovid midagi luua koos temaga ja oled nõus temaga koos looma, uuesti alustama, uuesti usaldama seda protsessi või seda olukorda. Aga ka sa oled nõus esialgu kas või sõprustasandil hakkama looma midagi uut temaga, nagu üles ehitama midagi uut, mitte enam nagu vanasti oli. Et see siin võib ka päris kindlasti olla, et siin võib olla nagu 2 pidi või võib-olla isegi teie mõtetes on mõlemad variandid olemas. Aga jah, tea, et sina, et me ei saa kunagi muuta teist inimest ja loota ja soovida, et teine muutub. Ja me ei saa kunagi teisi kontrollida. Sest et me muutuse loome ikkagist oma elus ja suhetes läbi iseenda, eelkõige läbi iseenda oleku. Ja need hinnangud ja need olukorrad, mida me kõike sinna juurde nagu paneme. Ja siis see inimene, kes on meil fookuses justkui või kellega ma olen suhtes või kellele ma mõtlen selle olukorra suhtes, siis see inimene kas muutub samuti, sest sina oled muutunud, või ta kaob teie elust, sest et ta ei ole teie energiaga enam resonantsis. Et siin on 2 pidi see võimalik. Aga kui ta kaob teie elust, siis ta ei olegi nagu mõeldud teie ellu jääma. Mitte miski niikuinii ei ole mõeldud jäädavalt jääma, seepärast et kogu aeg energia on muutumises. Kui sina muutud, mitte pinnapealselt siis, vaid sügavalt enda sees keha tasandil, siis kas see inimene kasvab sinuga koos või kaob ta su ruumist loomulikul viisil. Kuna ta jah, tõesti ei resoneeru enam sellega, kes sa päriselt oled. Kes sa päriselt oled tegelikult. Mitte see nagu fassaad, mida sa väljendad. Ja siin võib-olla ongi endale mõistlik teadvustada, et ma ei oota, et teine muutuks. Ma ei oota mitte kunagi, et teine muutuks, vaid ma muutun ise. Ja ma tulen tagasi oma keskmesse, sellepärast et ma ei muutu tegelikult mitte kuskile ja ma ei arene mitte kuskile, vaid ma tulen oma keskmesse ja ma leian üles oma tõelise olemuse. Ja sinna, kus armastus ei ole vajadus, vaid armastus ongi kohalolu. Ma olengi armastus, mina olengi armastus ja minus on see armastus olemas. Ja kes resoneerub, see jääb, kes ei resoneeru, lahkub. Ja me kõik oleme vabad, mina olen vaba, sina oled vaba, tema on vaba ja nii edasi. Mitte keegi ei ole kellegi omand. Mis inimesed tihtipeale tahavad teha, omandada teisi inimesi, aga see on nagu võimatu. Me jäämegi kannatuste orgu, kui me kogu aeg tahame kedagi omandada. Kõik inimesed on vabad, kõik hinged on vabad, kõik vaimud on vabad. Ja see on tegelikult kõige ägedam koht, kus üldse suhe üldse saab sündida ja olla, kui see sünnib siis. Aga sinna on teed käia ilmselt. Ja ütleks, et vabadus läbi sisemise vastutuse, mitte välise kontrolli. Siis tuleb vabadus. Nii, mida siis vaadata
mis on selles olukorras edasi tulemas? Mis sellest või jah, mis on siit edasi tulemas? Mis sellest olukorrast edasi saab? Ilmselt sa liigud tegelikult selles olukorras edasi läbi selguse ja tõe, sest mõõkade kuninganna on väga otsekohene, selge ja tõene sõnum siin. Aga see võib olla päris korralik raputus ja võib ka olla valus, aga kindlasti vabanemist toov. Ja sa võid siin hakata nägema päris selgelt asju. Ja sa ei liigu enam nagu sellise kompromissi suunas. Ja sa ei hakka hoidma kinni illusioonist, mis on tegelikult siin teid kinni hoidnud. Sa pigem võib-olla valid siin oma rahu, et sa armastad võib-olla küll, aga sa ei hoia nagu kinni enam. Ja sa hakkad nagu selgemalt nägema. Sinus toimub võib-olla mingisugune sügav sisemine taipamine, kus sa lased minna sellel, mis ei toeta sind tõeliselt. Et mingisugune transformatsioon toimub sinus. Et see, mis on varasemalt olnud, see enam edasi ei liigu. Siin on kindlasti mingisugune muutus toimumas. Ja mingisugune faas lõpeb. Kas ta lõpeb täielikult? Või toimub siin mingit laadi transformatsioon? Aga see kindlasti ei tähenda seda, see surmakaart siin, et see inimene tingimata kaob sinu elust. Aga see olemasolev dünaamika, see, kuidas sa oled oodanud, lootnud, valutanud oma südant, see muutub. Ja see vana muster nagu lõpeb. Ja miski muutub, mingi nihe toimub. See, mis on varasemalt sind väsitanud. Siis sa liigud nagu sellest natuke puhtamasse tasandisse. Et siin toimub päris kindlasti teadlikumas suunas liikumine. Ja kui see muutus toimub teie sees, et siin võib olla täiesti selline, kus sa oled nagu üksik hunt, üksik hunt ja selline võib olla reaalne, et siin on nagu üksik naisterahvas, kes nagu on väga iseseisev, jõuline, saab endaga hästi hakkama, väga enesekindel, tark, teadlik, analüütiline ka, aga teadlik tuleb olla sellest, et sa ainult analüüsist ei jõua kaugele. Aga siin on nagu tõe äratundmine ja see tõde, mida sa tunned ära, see loob transformatsiooni sinu elus. Ja kui sa nagu selle transformatsiooni läbi teed, siis enam nagu need vanad tsüklid ei toimi sellisel või need vanad olukorrad ei toimi sellisel viisil, nagu varasemalt on olnud. Vaid sa pärast liigud väga kiiresti ja jõuliselt edasi, siin toimub mingisugune nihe päris kindlasti, füüsiline nihe või keha tasandil see nihe, energeetiline nihe toimub siin toimub transformatsioon ja selle kaudu sa hakkad väga kiiresti, sinu energiad hakkavad kiiresti liikuma ja võimalik, et sa ei lase enda piire ületada.
ja sa õpid võib-olla sellega seisma iseenda eest. Ja mitte läbi jäikuse, vaid läbi sügava väärikuse. Et siin on oluline tähele panna, et ärge olge liiga jäik ja ilmselt te liigutegi, võib-olla siin varasemalt olete natuke jäik olnud, ka siin toimub teie energias selline nihe, et te ise muutute ka, mitte ainult see suhe ei muutu, vaid läbi sinu enda oleku muutmise muutubki ka see suhe tegelikult. Aga läbi, nii nagu ma ütlesin, kõik muutus algab meist endist. Kui muutud sina, muutub ka suhe, muutub ka ümbritsev meie ümber, see kohandub meie energiaga. Me ei pea absoluutselt mitte midagi tegema. Kõik meie füüsiline 3D maailm kohandub meie energiaga, meie oleku energiaga. Kui muudan mina midagi enda sees ära reaalselt, mitte mõttetasandil, vaid kehalise tasandil, energeetiliselt, siis kohandab elu ja inimesed ja kõik kohanduvad minu energia järgi. Mitte mina ei kohandu elu järgi, mitte mina ei kohandu inimeste järgi, mitte mina ei kohandu töö järgi, mitte mina ei kohandu selle välise 3D järgi, vaid 3D kohandub minu järgi, minu energia, minu oleku järgi. Vaid siin toimub see nihe, niimoodi toimub see nihe, niimoodi loodakse oma olekuga loodakse muutuseid siis füüsilises reaalsuses, sest füüsiline reaalsus peegeldab, ma ei ütleks peegeldab, vaid ma projitseerin oma sisemust kogu aeg füüsilisse. Ma projitseerin kõik see, mis minu sees on, alla laetud, vastu võetud, programmid, alateadvus, hirmud, ego, emotsioonid, laengud, kõik, mis on minu sees, isegi see, millest ma ei ole teadlik, väljendub meie füüsilises maailmas. Nii lihtne ongi. Ja kas pole tegelikult lihtne? See on nii lihtne. Kõik see on nii lihtne. Aga siin enam ei jätkata vanal kujul, vaid toimub muutus, selgus ja mingisugune vana olukord lõpeb. Ja sa ei taha alluda enam nagu sellisele hirmule, vaid sa tahad lähtuda armastusest iseenda vastu. Siin päris kindlasti toimub mingi puhastumine. Ja siin nagu energiat pääsevad valla, sellepärast et see on nagu hästi kiire energiasööst või energiavool, et kui see transformatsioon teie elus toimub, see muutus, siis te tunnete nagu seda energiavoolu endas läbi jooksmas või te tunnete, et te olete selles voolavuses, te teete, te teate, te toimetate, te lähete selle suunas, mis tunne tuleb ja te tegutsete. Lähtudes siis eelkõige iseenda vajadustest, soovidest ja sellest selgusest, mis teieni on jõudnud. Jah, aga vaatan veel siia ühe enda sõnumi teile. Ja siin te liigute valguse suunas. Ja siin on sõnum teile, et mul ei ole vaja olla kellegi moodi, kui ma saan olla mina ise. Valitseja valguse sõnum on siin. Ja võib-olla seda endaga kaasas kanda mõnda aega, kas või nädal aega. Mul ei ole vaja olla kellegi moodi, kui ma saan olla mina ise. Ma ei pea kellegi moodi olema, nii nagu ma ütlesin, ma ei kohanda selle inimese järgi, ta läheb nii hästi kokku, et kaardid toetavad üksteist ja minu siis seda juba väljendatud siis infot või siis seda sõnumit teile.
ma ei pea kellegi moodi olema, ma ei pea kellegi järgi kohandama, ma ei pea oma töökoha järgi kohanduma, ma ei pea oma partneri järgi kohanduma, ma ei pea kellegi järgi kohanduma, et kellegile meeldida, vaid läbi minu oleku, läbi minu energia, läbi minu muutuste kohandub elu, inimesed, olukorrad, töökohad, kõik sõbrad, kõik kohanduvad minu energia järgi. Mina ei kohandu mitte kunagi teiste järgi, vaid kõik kohandub minu järgi. Kui me oleme selles tõelises energias või selles nagu armastavas energias, meie energias, mitte siin ei ole üleolekut ega ülbust ega sellist asja. Puhtas olekus ei ole olemas üleolekut ega ülbust, seal on alati armastus kohal. Armastus iseenda, armastuse kõige vastu, armastuse inimeste vastu, armastus elu vastu, armastus vaimu vastu, kõige vastu, armastus Jumala vastu. Kuigi ma ei ole usklik, eks ju. Aga kõige vastu on armastus. Seal ei ole üleolevust ega ülbust, seal ei ole tähtsustamist, seal ma ei tunne ennast tähtsamana kui teised on. Et me oleme kõik võrdsed. Me oleme kõik üks ja pole olemas ega kõrgemat ega madalamat taset ja ei ole minust madalamat inimest ja ei ole minust kõrgemat inimest, me oleme kõik üks ja samal tasemel tegelikult vaimu tasandil. Ei ole olemas eraldatust, aga me arvame, et me oleme kõik eraldiseisvad inimesed ja eraldiseisvad, kõik võtame isiklikult. Aga inimlikul tasandil sa jõuad oma väkke selles suhtes valguse suunas liigud, et mul ei ole vaja olla kellegi moodi, kui ma saan olla mina ise. Ja ma olengi puhas mina ise ja ma muutun selleks päev-päevalt. Langetades igasugused emotsioonid ja laengud endast ja ei kohanda ennast teiste järgi, vaid muudan läbi oma enda oleku ja loon mina muutust. Läbi enda oleku, mitte kontrollides välist, vaid läbi enda oleku, läbi enda suhtumise. Siin võivad toimuda väga tugevad ja väga kõrged, väga suured, väga teadlikud taipamised selle suhtes, et läbi teie enda oleku muutub teie reaalsus, mitte läbi kontrolli ega üleolevuse ega ülbuse ega ma tean kõike, et siin võib olla natuke seda ka, et ma tean, et ei toimu muutus läbi selle, vaid toimub läbi armastuse ja enesemuutuse. Oleks siis võib-olla see sõnum teile. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja soovin teile kõike kaunist järgmises videos kohtume. Aitäh! Nii, liigume edasi 3. grupi juurde, kes valis siis selle kaardipaki või 3. grupi või nii on. Et vaatame, mida siis sina tunned selle inimese suhtes, inimese vastu. Grupp number 3, mida sina tunned? Mida sina tunned selle inimese suhtes, selle inimese vastu? Mis on sinu tunded temaga seoses? Vahva, eelmises grupp number 2 oli ka esimene kaart kohe. Mõõkade 4. Et seda puhkust... siin on ka mingisugune võib-olla tõmbumine endasse, kas siis partner või siis sõber või siis kes iganes inimene on nagu endasse tõmbunud või oled sina nagu taandunud ja tagasi astnud sammuke, üritad selgusele jõuda, hästi palju mentaalsust, hästi palju mõtisklemist, hästi palju ratsionaalsust on siin, kalkuleerimist kogu aeg mõtetes, siin võib-olla isegi saboteerija mängus ja saboteerija tuleb läbi teie kinni hoitud valust, mida te olete varasemalt läbi elanud ja alla surunud, mitte seda läbi lasknud, hoiate sellest kinni ja see energia ei saa liikuma. Aga siin on et te tunnete tema suhtes nagu sellist väsimust ja te olete valikute ees ja
te teate, et te peate mingisuguse valiku tegema või siis tema teeb mingisuguse valiku ja see põhjustab, kas kumb teeb siin mingisuguse valiku ja see põhjustab südamevalu. aga teadke, et see südamevalu on pärit minevikust, mitte selle inimesega seotud. tema ei valmista seda südamevalu, vaid see emotsioon, mis teie sees on, valmistab seda südamevalu. tema lihtsalt puudutab teil seda nii-öelda seda vibratsiooni teie kehas, mis hoiab kinni seda südamevalu ja ta toob nagu pinnale selle. ta toob teil pinnale selle, jah. ja jällegi ei ole siin välistatud ka armu kolmnurk, et valikute võimalus sul on, kas sul või temal on siis valik, eks ju. kas lahkuda sellest suhtest ja jääda ja minna teise suhtesse. et jooksis kokku. kas valik, kas ühe või teise inimese vahel, võib-olla tal on juba partner olemas, võib-olla sul on juba partner olemas ja siin on vaja valikuid teha, et siis kas üks jätta ja teine võtta. see võib olla nii ühel kui teisel poolel. et sinu tunded võivad olla praegusel hetkel nii-öelda need vaoshoitud, peidetud, pausil. võib-olla tema tunded on vaoshoitud, peidetud ja pausil. et see ei pruugi, see võib olla ka vastastikune, aga ja te mõlemad võite ka niimoodi olla, et ongi tagasitõmbumine, olete vaoshoitud siin mõlemad, hoiate oma tundeid tagasi ja annate üksteisele ruumi hingata, et vaadata, mis edasi saab või mis otsuseid, valikuid siin teha. aga sa kindlasti oled väsinud sellest olukorrast ja sa püüad taastuda sellest. ilmselt sa vajud sissepoole. ilmselt võib-olla sinu sisekõne võib olla umbes selline, et ma ei jaksa enam. ma ei jaksa kogu aeg tunda, ma ei jaksa kogu aeg mõelda. ja sa tahad nagu vaikust sellest kõigest nagu eemale astuda. ja sa oled väsinud sellest. sa oled sellest väsinud ilmselt. ja sinu sees nagu on kõikumine ja see olukord üldse on temaga seoses nagu väga palju kõigub. ja üles-alla nagu Ameerika mäed. ja siin võib olla ka siis selline siin ongi võib-olla erinevate olukordade vahel, erinevate inimeste vahel žonglöörimine, ühesõnaga pendeldamine. ja tunnete tasandil võib ka siin pendeldamist olla või äärmusest äärmusesse liikumist. aga väsimust on siin ja see mõttetasand loob väga palju tundeid, toob mõtted nagu, ütleme, et mõtted nagu üritavad lahti tegelikult tõlgendada sinu emotsioone, mis on alla surutud ja see inimene nagu siis toob need emotsioonid esile. ja need siis üritavad sinu emotsioone lahti tõlgendada ja see on väsitav ja sa ei oska sellega nagu ümber käia ja sa ei oska seda valu nagu vabastada endas. ja sa nagu oled täiega seal sees. ja sa kõigud kahe erineva võimaluse vahel, võib-olla tahad ise selle otsuse teha, seepärast et tema ei tee seda otsust või siis sa arvad, et sa pead selle otsuse ise tegema. tegelikult sa soovid jääda. aga see on valus sinu jaoks. ja sisimas tegelikult sa tead, et sa pead lahti laskma. aga mõistus räägib sulle, et sa tahad jääda. süda tahaks lahti lasta ja hingata. aga sa püüad nagu selle vahel leida sellist tasakaalu, et sul on nagu see, sa oled nagu mõistuse ja südame vahel nagu lõhki kahestud või lõhestud, et üks mõistus tahab ühte, mõistus räägib ühte, süda räägib teist.
aga sa pead siin kuulama tegelikult südame häält, sellepärast et mõistus on ratsionaalne ja tema võtab alati infot ja paneb kokku info ja kogu selle loo minevikusündmustel ja mõistus ehk mõistus lähtub alati ellujäämisest, võitle, põgene, tardu. Et temal on see, et ta võib olla ratsionaalne meel ja mõistus võib olla väga hea koostööpartner meiega, eks ju, et ja ta võib anda väga häid vastuseid meile teinekord, aga me peame aru saama, kus on aeg kuulata oma sisetunnet ja sisehäält ja oma südame häält. Aga sinu süda ei ole kindlasti või sina ei ole siin kindlasti lõplikult otsustanud. Sa ei taha kaotada seda situatsiooni kuidagi mingil viisil, aga sa ei taha ka seda valu tunda. Sa saad siin selle inimesega koos väga palju haiget, sa tunned valu, sa tunned igatsust, sa tunned pettumust, isegi hülgamist võib-olla. Ja see ei ole kerge valu sinu jaoks, see on nagu hingest läbi lõikav. Ja sa võtad seda väga isiklikult ja talud seda vaikselt. Ja ilmselt oled sa siin väsinud võitlemast. Või et peagi ilmselt teed sa mingisuguse otsuse, aga sa ei ole veel. Sa oled selle suunas, aga sa ei ole veel teinud seda otsust. Mina küsiks siinkohal soovitust nõuannet sulle. Mitte kuidas see edasi areneb, vaid võtakski soovitusnõuande sulle selles olukorras. Mis on see nõuanne sulle selles olukorras? Siin on soovitus sellest olukorrast välja liikuda sellisel viisil, et sa ei lase, et sul on tegelikult tahe ja jõud olemas. Sellest energeetilisest situatsioonist välja liikuda. Ma ei ütle, et te peaksite sellest suhtest välja liikuma. See ei ole vajalik, kui te teate, kuidas oma emotsioone puhastada. Aga siin on nagu konkreetne see, et mina ütleksin, et soovitus on sulle vabastada need emotsioonid ja sul on jõud ja vägi edasi liikuda sellest oma energeetilisest seisundist. Sa oled tegelikult sisemiselt valmis liikuma, aga sa pole veel teinud seda valikut. Ja tee endale selgeks, mida sa tegelikult tahad. Mina ei, isiklikult, minu arvamus selles kontekstis või selles olukorras ei oleks see, et sa peaksid kellegiga suhtlemise ära lõpetama. Vaid sa teed alati iseendaga tööd. Sa vaatad iseenda otsa ja vaatad, mis on need valupunktid, julged neile otsa vaadata ja teed iseendaga tööd. Ja iseendaga tööd. Nii kui keegi midagi trigerdab sind, jälle vaatad enda otsa, teed iseendaga tööd. Teed iseendaga tööd. Ära oota, et keegi teine sind suunaks või päästaks või ta tuleks ja ütleks sulle midagi või võta vastutus enda oleku eest ise. Ei jää sellele truuks, tee endale selgeks, luba endale või küsi endalt, mis on sulle praegusel hetkel oluline. Kas sinu enda energeetiline seisund või see suhe või mis üldse edasi saab. Et mis on sinu jaoks tähtis, mida sa tahad kogeda, mida sa tahad tunda. Ära lase oma emotsioonidele ennast juhtida, sest seda sa päris kindlasti teed endaga siin. Et ole selge, ole julge, ole aus iseenda vastu.
et sellest segadusest välja tulla, tuleb sul julgelt ja ausalt vaadata iseendale otsa. Selgust luua iseendas, mitte selles suhtes ega selles inimeses, ei ole vaja seda majandada, seda olukorda. Vaata iseenda otsa. Et siin on oluline teha siis otsuseid läbi südame ja mõistuse koostöös, mitte ainult mõistusest, mitte ainult emotsioonidest, mitte ainult laengutest, mitte egost lähtudes ega haavatud tunnete pealt. Ole rahulik, säilita rahu, ka läbipaistev iseenda ja teiste suhtes, ka enda ees ja teistele läbipaistev. Ja selgus on armastuse kõige kõrgem vorm, eks ju. Tegutse julgelt, mitte kaootiliselt. Kui sa tunned, et pead midagi välja ütlema, selgeks tegema, lõpetama või isegi millegi uue poole liikuma, siis tee seda südamega, aga ilma hirmuta. Südamega, aga ilma hirmuta. Ära hoia tagasi, kui aeg on liikuda, siis liigu kogu väega, mitte poole südamega. Aga eelkõige on oluline iseendale otsa vaadata, julgeda otsa vaadata. Ära oota kellegi järgi. Selles suhtes see tähendab seda, et sa ei oota mitte kellegi järgi, ei tähenda seda, et sa pead nagu selja keerama ja punkt lõpp saatma kedagi kuu peale, vaid sa ei oota energeetiliselt kedagi. Sa lihtsalt ei oota, sa tegeled oma asjadega, elad oma elu, oled vaba, keskendud iseendale, tegeled iseendaga selles suhtes, et keskendudki iseendale, iseenda soovidele, unistustele, vabaneda võib-olla nendest emotsioonidest ja nautida elu, olla mänguline, kirglik elu suhtes. Sauade rüütlikaardiga, et elu ongi mänguline, aga kui me võtame liiga tõsiselt seda, siis me langemegi sellesse kurbusesse, masendusse, väsimusse ja meil ei ole kunagi energiat ja piisavalt energiat ja me tunneme nii palju masendust ja kui vaatame, et issand jumal, kuidas ta saab nii õnnelik olla või issand jumal, minul ei ole seda õnne kunagi määratud võib-olla või et kasvõi siin kaardi ladumiselgi on välja tulnud, et et kuidas saab nalja teha selle üle, teise arengu üle või kas see eneseareng peab olema siis tõsine või? Kas elu peab olema nii tõsine? Ma ei näe minu arust kõige parem ellu suhtumine ja kõige parem ravi üldse või kõige rohkem ellu äratav energia on üldse huumor. Asja tuleb võtta huumoriga ja kui me vaatame läbi teadvuse seda, mitte läbi inimina, vaid läbi teadvuse seda, siis elu ongi mäng. Aga arvates, et me oleme see inimene, need emotsioonid, need laengud, see ego, projektsioon, lugu, siis on kõik nii dramaatiline. Ja seda huumorit võib-olla ka vahepeal seal on, aga üldiselt on kõik väga dramaatiline. Suhted lõpevad nii dramaatiline, nii raske, nii keeruline. Keegi petab kuskil, issand kui õudne ta on, issand kui kohutav. Keegi ütleb midagi, issand kuidas ta ütleb, mida ta räägib ja kõik vaatavad oma nagu seisukoha pealt ja isiklikult võetakse kõike. Aga teadmata, et elu ongi kogemus ja mäng, ja elu on alati muutuvuses. Kui me tegelikult sügavalt vaatame elu, siis elu on muutuv ja ta tahab kogu aeg muutuda. Ja kui panete iseenda puhul ka tähele,
kas te lubate üldse endal muutuvuses olla ja liikumises ja inimesed tahavad nii kangesti millegagi külge klammerduda, raha külge, töö külge, maja külge, korteri külge, elu külge, et ta oleks nagu nii partneri külge väga tihtipeale väga suur klammerdumine partnerite külge, et ta oleks nagu mul elu lõpuni, surmani käega katsutav ja ta oleks minu oma ja et ta annaks mulle selle turvalise tunde, teadmata, et see turvatunne tuleb tegelikult teie enda seest. Ja kõik on nii dramaatiline, kuidas ma saan nii naljaga pooleks võtta asju, seda enesearengut või mida iganes siin on tulnud jutuks või kommentaariks, et jah, me tapame iseennast sellega, kui me oleme nii dramaatilised ja mängulisust ei ole. Mina naeran tihtipeale iseenda dramaatilisuse üle ka. Et kui ma märkan, kuidas minu varjud minus mingisuguseid emotsioone üles kergitavad või emotsioonid pealt midagi teen või toimetan või dramaatiliselt näen midagi, varasemalt oli seda rohkem, enam seda nii palju ei ole. Sest et mina läbi oma oleku olen ka muutnud oma mõttesüsteemi. Sest kui sa vabastad emotsioone, siis su mõtted ka muutuvad sellega. Mõtted muutuvad sellega, su mõtted muutuvad iseenesest, sa ei pea oma mõtetega majandama, et olla positiivne, et keskenduda positiivsele. Kõik emotsioonid, mida sa vabastad ja lased endast läbi ja vabastad need, puhastad need ära, et nad ei oleks enam sinu sees kinni. Et sa ei hoia nendest enam kinni. Läbi nende puhastamise, läbi nende emotsioonide vabastamise toimub ka mõtetes muutus. Et miks inimesed mõtlevad tihtipeale kogu aeg ühtesid samasid mõtteid, ongi need samad emotsioonid ja laengud, mis meie kehas on. Sa ei saagi teisiti mõelda, sul ei ole ruumi teisiti mõelda. Sa kogu aeg eietad eilset päeva või mõtled, mis tulevik toob. Aga tuleviku peale mõeldes tegelikult tekib ju hirm, et sa tahad nagu seda kindlust ja kontrolli hoida. Ja sul on kogu aeg ühed samad mõtted, väga vähe muutuvad need mõtted, võib-olla sa loed kuskilt, võib-olla sa mõtled natuke kuskilt juurde, võib-olla kuuled kuskilt. Mingi väike protsent sellest suurest mullist muutub, aga elu iseenesest ei muutu. Ja seda, mida sa mõtled, seda sa ju lood kogu aeg. Aga millest tekivad mõtted, on sinu enda sees olevad see olek või tunne või taju, kuidas sa maailma näed. Ja see tuleb kõiki läbi selle alateadliku programmi, mis sinusse on nagu külvatud juba lapsepõlvest saadik, eks ju, ja mis on kasvanud ja mida sa oled kasvatanud ja millest sa oled kinni hoidnud. Need uskumused ja kõik programmid ja varjud, mis tulevad erineval viisil teie ette ja olete üks moment olete ühes varjus ja teine või teises varjus ja lasete siis sellel kõigel enda elu juhtida ja arvates, et te juhite iseenda elu. Ei, see ei ole nii. Ja ma arvasin ka, et mina olen olnud ohvriseisus ja olen olnud prostituudi varjus ja oi kui sügaval. Need prostituudi ja ohvri vari on minus kõige suuremad varjud olnud, mis on minu elu juhtinud siis, kuni ma olen siis lõpuks sellest teadlikuks saanud ja tean, kuidas siis millegagi toimetada ja tegutseda. Et siin on jah kindel liikumine edasi sellest olukorrast ja sinu enda teha on siis, et kuidas liikuda. Sul on tegelikult see tahe ja jõud olemas, aga sa pole veel lihtsalt otsustanud. Loo endas vaimne ja emotsionaalne selgus ja ära tegutse segadusest. Et see vaimne ja emotsionaalne selgus, jah, just nimelt, et sa nagu toimetad emotsioonide pealt, et siin on vanad laengud ja emotsioonid, mis on siis selle olukorraga, selle inimesega esile kerkinud, need valud, mis tuleks siis vabastada. Aga ära jää ootama kellegi järgi ja ära ootamine, et kellegi järgi ei tähenda seda, et sa pead talle selja pöörama ja ta enda elust välja lõikama. Lihtsalt tegele ainult iseendaga eelkõige ja läbi enda muutuste lood sa ka selle inimesega muutuse. Ja kui sa liigud, siis liigu julgelt.
ausalt ja täielikult, täies ulatuses ja julguses ja kires. Ja kui sa juba tead, mis su tõde on, siis ära jää peitu selle eest, liigu edasi ja mitte kibestunult, vaid ausalt armastuses. Ja kui sa seda kõike teed, mis siis sind ees ootab? Kui sa kõike seda teed, mis sind ees ootab? Ja siin on siis sind päris kindlasti ootab ees muutus. Kindlasti liigud stabiilsemasse kohta, kui sa praegusel hetkel oled. Liigud oma eneseväljendusse ja sisemisse tugevusse. Ja sa astud oma elu autoriteetsesse ja väekasse positsiooni selles suhtes, et sa ei otsi väljaspoolt enam autoriteete, vaid sa oled iseenda autoriteet. Ja seda mitte kellegi üle domineerides, vaid enda elu juhtides läbi selguse ja väärikuse. Ja see tähendab, et sa ei ela enam siis läbi emotsioonide kõikumise järgi, vaid oled nagu rohkem maandatud, otsustusvõimeline ja hoitud iseenda sees. Ja sa ei oota enam, et keegi teine otsustaks sinu eest. Ja sa oled ise enda autoriteet. Aga samas seal kõrval nagu sa suudad nagu seda balansseerida, ütleme siis selle oma mängulisuse ja intuitsiooniga, sa nagu avaned uuesti. Sa tunned või tajud jälle uuesti seda armastuse voogu sinu sees. Värsket tunnet, pehmust ja pehmust nii-öelda selle südame tasandil, just südame tasandil. Sa lood ruumi nagu sellisele millegile täiesti sellisele siirale või sa liigud sellesse siirusesse, kergusesse ja südamlikkusesse. Olgu see siis temaga seotud või kellegi teisega seotud, aga igal juhul sa leiad nagu selle kerguse, südamlikkuse ja siiruse enda seest. Ja kui sa valid enda tõe, siis armastus ei kao mitte kunagi. Ta muutub alati puhtamaks ja ehtsamaks. Et sa päris kindlasti liigud edasi, lood selgust enda elus. Sa lõpetad kõhklused ja ootamised teiste järgi ja sa liigud südamest. Ja sind põhimõtteliselt ootab ees siis jõud ja tasakaal, südame avanemine ja sinu südamesse uus armastuse voog. Ja nii on. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast. Ja ma soovin teile kõike kaunist. Ja et te elu armastaksite ja naudiksite seda, mitte ei piinleks ega kannataks selles. Ja selleks ongi üks kuldne võti, mis on emotsioonide vabastamine ja te näete, kuidas teie elu hakkab paremuse poole liikuma. Suured tänud vaatamast ja kuulamast, loodetavasti oli sellest abi ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!